Vaihawmte bung 11. Jephtha sapkikna. Gilead mi Jephtha mi hat hangsan ahi a, kizuaknu tapa ahi. Gilead in Jephtha a suang hi. Gilead zi in tapate a suansak a, a zi tapate a hong pichin un Jephtha a delhkhia ua, a kiangah, Nang zaw ka pa uh inn ah gou na luah thei kei ding, numei tuam khat tapa na hih ziakin, a chi uhi. Huchiin Jephtha a unaute apan a taimang a, Tob gamah a teng hi. Jephtha kiangah mi thulumlou pipi a tengkhawm ua, amah a zui zel uh. Huai nung deuhin Amon suanten Israelte a dou uhi. Huan hichi ahong hi a, Amon suanten Israelte a dou uleh Gilead upate Tob gamah Jephtha pi dingin a paikhe ta uhi. Jephtha kiangah, Amon suante ka dou theihna ding un ka heutupa ding un hong om in, a chi uhi. Jephtha in Gilead upate kiangah, Non hua ua, ka pa inn apan na hon delhkhia uh ahi kei maw? Bang achia na buai tak ua ka kianga hong na hi ua? a chi uh, a chi hi. Gilead upaten Jephtha kiangah, Huaiziak tak ahi tua, nang lam ka hong ngat nawn uh. Amon suante dou dia ka kiang ua na pai theihna dingin Gilead gama teng tengtengte tungah ka heutu ding un na om ding, a chi uhi. Jephtha in Gilead upate kiangah, Amon suante dou dia na hon pi kik nawn ua, Toupan amau a hon piak leh na heutu ding un maw ka om ding? a chi hi. Gilead upaten Jephtha kiangah, Na thu bangbangin ka hih kei uleh i kikal uah non theihpihpa Toupa ahi ding, a chi uhi. Huchiin Jephtha bel Gilead upate kiangah a hoh a ta a, miten heutu ding leh a pi penpen dingin ana bawl ta uhi. Jephtha in Mizpah ah Toupa maah a thu teng a gen ta hi. Jephtha in Amon suante kumpipa kiangah, Bangchidana hichibanga ka gam hong dou dia ka kianga hong pai mawk na hia? a chiin palai a sawl hi. Amon suante kumpipan Israelte Aigupta gam apan hong pawt lai ua ka gam a hong laksak ziak uh ahi. Arnon apan Jabok leh Jordan tanin, huaiziakin huai gamte lungdamin hon pe nawn mai in, chiin Jephtha palaite ana dawng hi. Huchiin Jephtha in Amon suante kumpipa kiangah palai sawl nawn hi. A kiangah Jephtha in hichiin a chi, Israelte Moab gam a laksak kei ua, Amon suante gam leng a laksak sam kei uh. Himahleh Aigupta gam apan Israelte a hong pawt un gamdai tawnin Tuipi San a hong tung ua, huai apan Kades ah a hong pai uhi. Israelten Edom kumpipa kiangah, Hehpihin na gamah ka paisuak ding uh, chiin palai a sawl hi. Himahleh Edom kumpipa in ana ngaikhe nuam kei. Huchi mah bangin Moab kumpipa kiangah a sawl nawn a, himahleh pha ana sa kei hi. Huchiin Kades ah Israelte a om ta uhi. Huchiin gamdai ah a paisuak ua, Edom gam leh Moab gam kimvelin a pai ua, Moab gam suahlam pangah a pai ua, Arnon lenglam pangah giahphual a sat uhi. Moab gam sungah a lut kei hial uh. Arnon bel Moab gamgi chiang ahi. Israelten Amorte kumpipa Sihon leh Heshbon kumpipa kiangah palai a sawl uhi. Israelten a kiangah, Ka hong thum uhi, ka mun ua ka paina ding un hehpihin na gam tawnin hon paisuaksakin, a chi uhi. Himahleh Sihon in Israelte a gam a paisuak dingin a muang zou kei. Sihon in a mi tengteng a kaikhawm a, Jahaz ah a kikulh a, Israelte a dou ta hi. Toupa Israelte Pathian in Sihon leh a mi tengteng Israelte khut ah a pia a, amaute a that uhi. Huchiin Israelte huai gam a om Amorte gam tengteng a tang ta uhi. Huchiin Amorte gamgi chiang tengteng Arnon apat Jabok phain gamdai apan Jordan phain a tang vek ta uhi. A tang vek ta uhi. Huchiin Toupa Israelte Pathianin a mi Israelte ma ah Amorte a hawlkhia a, bangziaka nang hiai gam luah thei ding na hia? Na pathian Kemos in nang a tuam dia a hon sehsak tang ding hilou na hi maw? Huchiin Toupa ka Pathian un ka ma ah a hawlkhiakte uh ka tang ding uh. Moab kumpipa Zippor tapa Balak sangin na hat zaw ahia? Aman Israelte kinakpihin ahihkeileh a dou ngei himhim ahia? Hesbon leh a khotate, Aroer leh a khotate, Arnon gamgi naih khopi tengteng a kum 300 tak a ten lai ua, bangziaka nang ana la kik lou nilouh na hia? Huaiziakin na tungah thil bangmah ka hihkhial kei. Nangman non hon dou na tup ziakin ka tungah thil na hihkhial ahi zaw. Toupa vaihawmpa in tuniin Israel suante leh Amon suante kalah thu ngaihtuah hen, a chi hi. Himahleh Amon suante kumpipa Jephtha thu kha ana ngaikhe nuam kei hi. Huchiin Jephtha tungah i Toupa kha a hong tunga, Gilead leh Manasseh gamah a paisuaka, Gilead a Mizpa ah a paisuaka, Gilead gam Mizpa apan Amon suante kiangah a pai zel hi. Toupa kiangah Jephtha a kichia ahia, Amon suante ka khut a na hon piak leh hichi ahi dinga, Amon suante apan galmuanga ka pai kik nawn chiangin, bangpeuh ka inn kongpi apan hon dawn masa penpen Toupa a ahi dia, halmang thillat dingin ka zang ngeingei ding, a chi hi. Huchiin Jephtha bel Amon suante dou dingin a kuan ta hi. Toupan a khut ah amaute a pe ta hi. Aroer apan Minnith pha i leh Abel Keramim kalah khopi 20 a zou vek a, mi tampi a that hi. Huchiin Israel suanten Amon suante a nuaisiah ta uhi. Jephtha tanu, Jephtha a tenna khua Mizpa a a inn ah a pai a, a ngaiin a tanu in khuangtate toh lamin ana dawn hi. A ta neihsun ahi a, amah lou tapa hiam tanu dang himhim a nei kei hi. Huan hichi ahong hi a, amah a muh takin a puante a bot kek a, Ehe, ka tanu, non niamkiaksak mahmah ve, hon mangbangsak mite lakah khat na hita. Toupa ma ah lah ka na kam, ka na kata ngala, huai lah zu kik thei ka hita kei, a chi hi. Aman a kiangah, Pa aw, Toupa kiangah thu na chiam tak ahihleh, na kama thu pawt bangin ka tungah hihin, Toupan lah na melma Amon suante tungah na phu a hon laksak ta ngala, a chi hi. Aman a pa kiangah, Hichibangin kei adingin kihih hen, kha nih sung ka tang om dia, tangte ah a suk a touin ka pai dia, ka nungak siangthou hihna ka sun ding, kei leh ka lawmten, a chi hi. Aman, Pai ve, a chi hi. Huchiin kha nih tam dingin a sawlkhia a, a pawt a, amah leh a lawmten tangte ah a nungak siangthou hihna a va sun uhi. Huan hichi ahong hi a, kha nih nungin a pa kiangah ahong kik nawn a, aman ana kichiamsa bangin a tanu ah a hih hi. A tanu nungak siangthou in a om den ta a, pasal toh a lum khawm ngei kei hi. Israel tanuten Gilead mi Jephtha tanu kum tengin ni li sung a sun zel uhi. Huai Israelte lakah ngeina in a nei ta uhi.